Ша фарз ламаз тӀехь бехкамаш мел чӀогӀа бу суннат ламазаш тӀехь чул а. Фарз ламаз тӀехь Ӏарбу маттахь хила деза аьлла, бехкам хӀоттабо Ӏелимаш наха. То есть ша, масалан, Фатихьат хуьлийла иза. Азкараш хуьлийла уьш ша цу юкъахь доьшуш долу, иза Ӏарбу маттахь хила деза аьлла. ТӀаккха Ӏарбу маттахь доцчу кхечу маттахь ламаз дан мегаш дац. ТӀаккха цундела фарз ламаза, то есть къовсам юкъера аравала фарз ламазехь кхечу маттахь хӀумма ца дешар гӀоле ду. Муххале и дуӀа хилча, дуӀа ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа дан йиш ю, суннат ламазехь дан йиш ю, тӀаккха кхечу меттигашкахь дан йиш ю. Фарз ламазехь иза обязательно дан деза аьлла меттиг бац дина. Цундела хьайя Делан Элчанан суннатехь деана долу азкарш. И азкарш дуӀанаш ма дуй, масалан. И рукуӀехь, сужудехь, аттахьият дешначул тӀаьхьа деш долу дуӀанаш, уьш мел дерш дуӀанаш ду. И азкарш дуй. Ткъа цундела уьш лара а деш, хьайн ламаз дича, хьо ваьлла, фарз ламаз муххале иза, цунна бехкамаш чӀогӀа бу суннат ламазехь. Суннат ламазехь, фарз ламазехь ца мегаш долу хӀуманаш мегаш ду. Валлаху аӀлам.